Үтүө күнүнэн мин аатым Слободчуков Ганя, 9 саастаахпын, футболлуурбун олус сөбүлүүбүн. Мин сөбүлүүр футболиһым Криштиану Роналду. Кини бэйэтин кыаҕынан күүһүнэн аан дойдуга биллибит футболист. Мин быйылгыттан «Спартак юниор» футбол оскуолатыгар сөбүлээн дьарыктанабын. Мин эһиэхэ футбол сүрүн кистэлэҥнэрин көрдөрөн кэпсиэм. Мээчиги атаҕын тарбаҕынан тэппэккэ, атаҕын көхсүтүнэн маннык тэбиэхтээххин. Билигин көрдөрүөм. Футбол киһи этин-сиинин сайыннарар уонна тактическай толкуйдуурга үөрэтэр. Мин билигин чеканканы көрдөрөн көрүөм. Чеканка, чеканка мээчиги чувствуйдуурга үөрэтэр. Өссө тобуккунан чеканкалыаххын сөпкүн. Оҕолор наар спордунан дьарыктанын оччо эрэ доруобай буолуоххут.